itano. Tumwana kwa ngalĩko ĩsu nĩmanye wĩloele ngalĩko syĩ wasemba nthĩnĩ wa YouTube itũ, nĩtwathi live vau nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Wasemba nthĩnĩ wa page itũ pia official Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nthĩnĩ wa page ya nye pia ĩnĩshete. Kwa kũvĩtĩ kĩla vandũ vonthe vyũ. Nĩ sawa sawa ũyu. Ũka tĩ interact ĩmwe. Sawa sawa. Nthokesye mweni witũ wa mthano mũthero wa mũsamani. Bathi tũmanasa machao. Ti sawa. Ũka mwasemba vau Facebook na kĩla vandũ vonthe ũtonya ũtumwa na manyanga. Semba vau. Mbĩkĩsye comments vau tũ interact. Ti sawa sawa. Makũlyo monthe, ambĩĩa ũkũlya ta yu. Mwĩ karibu sana kwa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. O tũsongete, nginya ta amina. No mũnthĩ tũna ngitaa. Sawa sawa, wĩmbany'e tũwathi tũla tw'onthe wenda ũmũnthĩ tũkũnĩwe. O tũsongete na maũndũ maitha me chonjo. Karibu sana nginya twamine. Kwatiana. Tĩkethany'a thĩva nĩnũ. Wendesi kana wenda Mbwekse? Mbwekse. Ĩthina wana. Ĩsyĩtwa Mbwekse. Mbwekse. Yeah. Yeah, ma Gen Z. Wewe Gen Z. Gen Z. No Gen Z bado. Eh? Yeah. Mũsiasya va nĩmanye kana nye nĩ ĩmwe. Bado nĩ ũsisya mũika. Ndũsasya wĩna mbuĩ na wĩ Gen Z, wĩna mbuĩ ndwĩ Gen Z. So nye nĩ va yu, ũu no ka Gen Z bado. Ka Gen Z ka mũthemba. Gen Z ka ũsamanio vau. Oh, nĩ wa Alpha. Alpha nĩwe meva na Alpha. Namokĩte. Amokĩte oyu. Si, amegwena, nĩ myaka yana. Methĩa me avyũ mbee wa Gen Z bado. Maketha mayuma ngala. Methĩa mumĩte ngala. Kĩata. Kĩla vandũ vonthe. Kĩla vandũ vonthe. Watiana, by the way. Mbee nenda mbo mũtinĩa kĩũsamani. Nyatinya nĩtawa mũsamani, ala mambĩw'aa na ala matambĩsĩ. Na ala mambĩsĩ bado. Ĩsyĩtwa ya kĩvande, ĩsu yonekaa natũmĩwa mbesa, lakini no nĩmũtavye free. Ona tũtũmĩte silingi tu. Ona mũtũmĩte o silingi no vandũ. Ĩsyĩtwa. Lakini ndũmĩawa kwambĩĩa ngili we ndomanya ĩsyĩtwa. Nĩtawa Henderson Safari Wambua. Numĩte Ũkamba wa Kĩtui. Kĩtui kĩva? Kĩtui nĩ kĩnene. Nĩvo ve Mũtha, vo Mwingĩ, vo Mũtomo. Lakini kwitũ Kĩtui rural. Rural. Kĩtui rural nĩvo ve ngalĩ sya Kanyangi. Mĩw'anĩ nĩ zaidi ĩva? Mĩw'anĩ ngalĩ sya Mwingĩ yu. Vaa ũtasya nĩ central ĩsu. Ĩĩ. Na kwitũ nĩ rural. Ve Kĩtui Central, Kĩtui South, Kĩtui Rural, kwitũ nĩ rural. Ũtũi wĩtawa Ĩtooma. Nzyaĩwe vau, ngaanĩwe vau, ngatwaĩwa ndĩo vau bado. Ũkatwaĩwa ndĩo vu kĩsio? Ngatwaĩwa ndĩo vu. Before wĩsovika mtaa? Ĩĩ, before nĩsovika kũu university ya maisha kũu ĩũlũ, ĩĩ. Tena tambĩe vandũ mũsamani. Ĩĩ. Yu no ĩsyĩtwa, kwani ũsamaa kyaũ kana? Ũsamani wakwa no wa ngitaa. Oh, kũsama ngitaa. Ũsamaa kĩla ngitaa, no ũsamani, ve ũndũ ũngĩ andũ mataawelewa. Lakini andũ amwelesya ũmũnthĩ mamanye nĩ kyaũ. Ũsamani nĩ kwĩthĩa wĩna ũjanja wa kĩndũ. Ũjanja wa kĩndũ, kwĩthĩa wĩna ũsamani, ũtaalamu. Iwe wĩna ũsamani wa ũtangasi. Nyie nĩna ũsamani wa ũtangasi. Na kwĩna wa ngitaa na kwina. Ũsamani wa ngitaa na kwina. Na ũsamani ũngĩ bado nĩngĩ tũtesoweta. Ah, mega. Ũũ ũsamani ũngĩ wĩvithanĩtye. Ũngĩ wĩvithanĩtye. Ĩsyĩtwa ĩsu vethe nĩ post hiyo naona mixed reactions vaa Facebook. Andũ measya, "Tendona mũsamani ũsu tũmanyaa asamaa kyaũ?" Nĩwo ũyũ. Tamanyaa asamaa ngita. Na maybe watwĩa pia plan ya maisha. Anyway, nĩtũtambĩĩe o vandũ. Kĩndũ kya mbee, karibu sana. Kwate watia nesa ngalĩko ya yakwa. Natia ngalĩ nesu, ngalĩ ĩsu kwĩ sawa. Me aima kabisa. Wamea ũmũnthĩ twĩtha Mũtongoi lazima. Ũmũnthĩ twĩthĩa vaa. Na nĩvo twĩ. Makũlyo onthe, na nĩvo twĩ. Karibu sana. Makũlyo tweteele. Tũmũkũnĩe kawathi o kala mũkwenda konthe. Ĩĩ. Tũmũelesye vala numĩte, nyie navikangie kũ ata, naanĩte ũu ata, na no tũsũnga kweli. Tũsũnga nũndũ wa ngitaa. Mbona ndũkwatĩkaa maimũ ma kathambi? Ũkũkwatĩka ũmũnthĩ. Nenda tambĩĩe vandũ mũsamani. Yeah, yeah. Nenda ũtũtwae kwa savalĩ yaku, ti kwa wasa mũno, but ti kwa ũkuvĩ pia. Wambĩĩie wathi ata kuma wĩ o vaa kijana mdogo? Nginya wesa ũvika Nairobi. Ũtwete nginya ũtũtwae Nairobi. Mbee nambĩĩe kwona ngitaa nĩ kamwana kaini mũno. Kũmyona na metho. Nũndũ mbee neetwe mũsyĩ ũũ wa Kalũnga. Alafu ve asee mokaa vu makuĩte o ngitaa ite ilyo. Ngitaa ila syĩthĩaa syosovya, lakini wĩthĩa mũndũ ũla ũsovete ngitaa ĩsu nĩ mũndũ wĩna technique, yani wĩsĩ ũmĩkũna. Ĩĩ. Saa isu nĩ vaa class 2, class 1, kũmyona ngitaa ũyu. Saa isu ndyĩsĩ ũkũna. Ĩĩ. Ngona nĩngwendeew'a. Lakini nendeew'a ũkĩsa ĩthĩa no asee ala nonaa maikũna ngitaa ina ala mokaa anyw'a kalũvũ. Ti aĩ mũndũ ndeũmwona daily. Mũndũ ũsu nĩmwona daily nũndũ naĩ sukulu ndiĩnũka mũthenya. Majioni ndonya methĩa o vau. Nye ndiavata wa kwĩkala na asee ningĩ na no. Lakini ndwasamaa kautua? Ndyasamaa. Ndyatembea syo samani. Yu samani nambĩĩsye after namanya ngitaa. Yu wesa ĩthĩa bado na atumĩa ano. Vena mayomba angĩ makwa mesĩ ngitaa bado. Wesa ĩthĩa saa ila ndevaaga na atumĩa ano ngũmona no ngũthi ngona yomba ĩmbundĩangya ngitaa o. Wesa ĩthĩa nĩna clue na nĩ class 3, 4. Ĩndĩ angĩ ũtĩvika class 6 wesa ĩthĩa onendee oou, o ũndũ wĩsaa ĩthĩa nĩuma sukulu, na nĩwĩw'a ve mbandi yĩ vau soko kwenyu. Ĩĩ. Yu vau Makũenĩ kwenyu, yu ũkĩw'a ve na soko. Ĩla ĩvu enũka wĩthĩa nĩwĩsĩ ngitaa na vena mbandi ĩkũkũna vu. Ĩĩ. Nĩw'a kwĩna mbandi nyie naĩ sokonĩ. Saa isu nĩ class 6. Ndiũkũtavya mwaka nĩ wĩva ndũkese ũngũlya nĩ ĩndĩ. Now'o. Alafu naĩ class 6, nĩ class 6, naĩ mbandinĩ. Nasyaĩĩsya wesa ĩthĩa nĩnĩlikile wathinĩ na vala nĩsũndĩte ona ndina amu ya ũsũnga nĩsyaĩĩsye ngitaa mbee. Ĩĩ. Saa isu wesa ĩthĩa ivĩsĩ sya kwitũ tyo wĩsĩ ivĩsĩ ningĩ. Ĩĩ. Syaĩ sya mboya ngitaa. Saa isu nĩ vaa after mwene ũma, mwana ũsu ndi ũla etawa Mwathami. Mwathami ewa ve kamwana kaitũ ke vaa, kesĩ ngitaa. Ĩĩ. Ko kekaa ĩvundĩsya na nĩkakũnaa solo. Ĩvinda ĩsu nakũnaa solo nĩkramĩte tũwathi ona nĩngũkĩa andũ kwanza. Saa isu nĩ ka junior vyũ na ndina maindo a bado. Na ũnamba ũlika taoni wa. Ndiatembetie o zamani. Ĩĩ, nĩkũya. Aya, na ushaishai kidogo. Wethe ngũkĩa kĩa, ngũkĩa ngao. Nainĩte syo ngitaa. Naina kũnanga. Saa isu nĩkramĩte tũwathi o tũseo twa kĩmangũ tũla nĩsĩ andũ makũnwa nĩ, makũnĩwa nĩmauaa mbu. Na ũkativũi o kamwe, o twĩlĩ. Ĩĩ. Bora nĩsĩ, kĩla ngũkũna nĩkyo nĩsĩ. Ĩĩ. Saa isu nĩ class 6, nendeangĩa, ona class 7. Mbandi yoka ngĩthi ngĩkũna, nesa ũvika o class 8 neeka. Class 8, nayo high school. Ĩĩ. Yu wesa ĩthĩa nĩ high school December-nĩ yu. Nĩwĩonaa ũndũ wĩsa ĩthĩa nĩ day school. Ĩĩ. Na ĩĩ nĩ ĩvĩsĩ ĩkasĩte vyũ, ĩ form 1, ĩ form 2, form 3. Ĩĩ. Inyie weethĩaa nĩ ũla mũika wa twavinga sukulu ndisa kwasya nũĩwe sikũkũ, nĩwa ngũa sya sikũkũ. Ĩĩ. Wethĩaa mbandi yatheea ku mĩsyĩnĩ nĩmesĩ ve kamwana methĩaa nakw'o. Andũ aingĩ vyũ na mũtũlanĩ na komanaa namo ku. Na navika Ilovi nũnesie ũkomana namo, twendesye Kasheshe. Kasheshe, kũng'ulu kwa ngala tũkũnĩte o namo. Maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ. Wesa ĩthĩa, inĩ class 6. Remember nakwĩa nakũnie ngitaa mbee nĩ class 6. Ĩĩ. Nendee. Yu nĩ high school nĩkũya namanyanie ona andũ aingĩ o kwa aingĩ kwa aingĩ. Ona aingĩ nĩnĩmalilikanasya nĩtakomanaa na sukulu ona ngati o tũkomanaa oko. Ĩkĩtethĩa ndilea maisha ũndũ mookie, o yu nĩ university Ilovi. Ya kũu Ilovi ĩĩ ya town. Ti ya Ilovi, Nairobi University. Oh, ĩĩ, nĩ Ilovi ĩĩ ya town yu. Nĩvo nendee. Na vo mbathi syo vau YouTube. O mbathi nĩnaumisye sya kĩũsamani syakwa nyie mwene. O ũla ũtambĩsĩ, o ũla ũmbĩsĩ, mbathi isu a subscribe maũndũ mekwendea o nesa. Ĩĩ. Rambo syoka vaya, nĩwe wakĩla mũno vyũ. Vyũ mbola. Ĩĩ. Yeah. Vaya 6, tũsongete, tũsongete kwaendie ata? Wĩsie kwĩthĩla Nairobi ata? Yu vokie wesa ĩthĩa nĩnaĩka class 8. Nasoma high school. High school noko namina nĩkĩte o vitii o bado ngĩkũnwa mũnzĩ ũngĩ wa mbaĩ kana wathi soko vaa mũsyĩ. Kũchaema. Ĩthĩa nĩ lasima. Nũndũ mbee no nakũnaa mbandi ngesĩwa wathinĩ nĩ nyakwa. Ũnime ũkwatisi wa masomo nĩwekani yaw'o. Kwanza wesa ĩthĩa mbandi nĩ ya Friday. Nĩwĩsĩ mwana ũsu ndaleothi wathinĩ, nĩwonie ĩthangũ mwana ũsu ndaleothi. Aleombethĩa nyũmba esa kũkũnĩwa makasini makwa lati mwana ũsu. Makasini makwa mooka naemwa. Ĩĩ. Naema kumaala. Ekũnĩwa simũ, eleosa moto ũtukũ wa mbese. Nũndũ naĩka junior. Ĩĩ. Wona? Na waendie Nairobi ata? Yu Nairobi nĩvo ngũetete yu. Nyie ndiũke Ilovi mbee. Nĩnaesĩ nĩũkĩte ũyanĩ. Ti aĩ nokĩte ũya wa mbandi. Lakini noka kũũ, nokĩte wĩa wa, yani, okay, kũthũkũma mbali na mbandi. Ti ũkwelewa hustling sya ma form 4 leaver, ũkĩ ũndũ wĩsaa ethĩa. No hustling o vaa ti vaa. Nesa ũkomana na ala nakomanaa o namo o Ũkambanĩ wa Ngati bado. Twakwatangana, twakwatangana. Nĩkĩ naaũ asu yu wakomanie namo? Yu mbee, mũndũ wa mbee aĩ Mũtũlanĩ. Mũtũlanĩ Kasheshe. Ĩĩ. Twathũkũmanga nao kĩheshima heshima. Akũna tũmyaka twĩana ũndũ ndeweta. Nĩsoĩthĩla kwa Yata Ken wa Maria. I band syo nthũkũmĩte o mbingĩ, lakini vala nekala mũno nĩ Mũtũlanĩ na Yata. Kwa mbeka, no tũkĩte vu kwa Yata, vu kwa Yata no ngwĩsaa ũka kidogo. Ũla wakwonisye wathi Nairobi wamanya vichochoro, nginya wesa kwamũa kũvingũa mbandi ya yours nĩ nani? Ũsu nĩwe ngwendaa mbomanya nũũ? Kwĩthĩa asamani kũu mĩtaanĩ. Ehe, ũsu nũũ weethĩanie nake Ilovi mwini? Ehe. Asamani methĩaa kw'o tondũ mbee nĩnĩpongezeaa Kasheshe mbee. Kasheshe ngĩkomana nake naĩ ka junior. Onake nĩwaeleawa e vala wĩ, no mbĩsĩ, na no twendeeaa ona ũsamanio witũ o kĩsirisiri kwanzĩa na vala twonanie. Nũlilikanaa ona ayũka mĩsyĩnĩ aikũna mbandi o vyũ. Elilikana kamwana wonaa ou, ona nde mũrasta nyie, nĩ o ka junior. Kwa ũkuvĩ nũlilikanaa vala numĩte. Ũsu nĩwe wambonie mashimo ma wathi. Ewe wakwonie Ilovi? Ũsu wakwonie ũkĩla lelũ. Yaani ũkĩsa ĩthĩa mũndũ ũsu nĩmũkũeleanwa, yaani mũndũ mũkũeleanwa ũko. Ngelewa. Ũkĩsa ĩthĩa ona ethĩa nĩ ngitaa nĩ vandũ ũtesĩ, mbee mwana ũsu we nĩwĩsĩ ngitaa. Ũkĩsa ĩthĩa mũndũ, ona ethĩa wetio kĩndũ, waya mũndũ ũyũ, mbonie kĩndũ kĩna. Ekũkũnĩa. Kĩ kĩndũ kĩseo na heshima kwĩkalaa na andũ nesa. Twĩũka kwa Yata, kwa Yata no tũkĩte, ũkũtavya ũndũ waĩthĩanie na Ken wa Maria, nũndũ walikile kwa band yake. Lakini twamba ũsyoka vaa ĩtina, waivundĩsya ngitaa ata? Ũndũ ngitaa ĩĩ nĩyatuma ũkũnĩa band mbingĩ. Ngitaa ĩĩ mbee ĩ vinya. Na naivundĩsya ngitaa ĩla noonie, ĩla namanyie mbee, no ĩtethye mũndũ mũjanja. Na nĩendaa o kaakili kangĩ ũtee mbee. Na mbee ndwĩvundĩasya ngitaa ũyenda. Wĩvundĩasya nũndũ wa wĩto. Wĩto ũla ũũtuma ũkũna kĩndũ kĩva. Ve ngitaa ũũ ti mũtĩ aĩ wendawa kũtilwa o kĩthekanĩ ũu ũkasomana. Ĩthĩaa ĩveva. Na kwĩvundĩsya ngitaa oou ti kĩndũ kawaida. Ona nĩwĩsaa kũlilikana, ũililikana vala wambĩĩsye, wĩkũlya kweli no nyie nekaa ũu na no inyie ngwĩka ũu matukũ aa. Wona yu? Nĩyĩthĩaa na akili ĩsu, lakini ve mũndũ ũngĩ ũtesa ĩthĩa na ĩsilya ĩsu. Kwa ũkuvĩ, kwĩvundĩsya ngitaa, nyie neevundĩisye na no nĩkũlasya onakwa neevundĩa ngangisye ata, nũndũ ndyaanthĩny'e mũno kũmanya. Mbee wĩna wĩto na wĩna ĩveva ĩsu ya ũwathi, ngitaa ndĩsa kũthĩna. Yu kwa ũkuvĩ, ngitaa ĩla neevundĩisye nĩneethĩie no ĩndethye. Na neekie o vitii, na no nendee na kwĩkĩa vitii, ti aĩ nĩnĩmĩsĩ yonthe bado, nĩsĩ o vala nĩsĩ. Na kwa ala methĩaa mesĩ o mbee wakwa na no mambonasya. Na mũndũ ũkwenda wĩvundĩsya no nũmwĩe ekĩanga o vitii, ngitaa ndĩthelaa. Wasya ngitaa yaku yambee kũkũna waĩ class 6. Class 6. Wakũnie stage ya ũũ? Kana wakũnie va? Yaĩ soko ya mtaani kwitũ, vala inzyaĩtwe yu. Yĩtawa ata? Vetawa Kavisũnĩ. Na wakũnaa kyaũ? Nakũnaa o solo. Mbandinĩ thaũ? Yaĩ ya wathi, mbandi yĩtawa Mwathamya. Mwathamya Kataimu nĩkwatya no mwĩsĩ. Ĩĩ, nĩ mwĩsĩ. Wakũnie ngitaa ya solo nake? Nakurũmĩte tũwathi twĩlĩ ta kaa. Yu wethĩaa ngũnĩte solo ya mbaa ilĩ yu. Ai, ko ndekwĩw'a nĩ mbee. Wew'aa wĩsĩ. Yaani, yu ni imagine, yu wĩ class 6. Na sukulu? Sukulu mekwosa ata sukulu yu? Nĩmeesĩ nĩngũnaa, lakini weethĩa ndisa operate namo ta syana ingĩ. Kwa syana syũngĩ asiasya kamũndũ kaa naku nĩ ka mbandi yu. Ona kwanza yu wesa wonanĩsw'a na kana ka mwĩĩtu wa ngania. Kana, yani wonanĩsw'a na mwĩĩtu wa ngania yu wesa ethĩa nĩ Amekana na ũndũ wa mana. Yu wonaniw'a na mwĩĩtu wa ngania wĩ class 6 ata yu. Yu vethĩa e vathũku. Wakwata kĩndũ kĩĩ yu. Wĩthĩa ve andũ aingĩ mokwosa naĩ. Mbee nĩnambie kwoswa naĩ. Yu mũndũ wa 6 ĩ. Yu wonaniw'a na kelĩtu kene ata yu. Aumĩte mathaũnĩ ningĩ. Awetondanĩthya vanye nũndũ. Nĩkwĩ yu awetanĩsya ona kũlya ala maĩvundĩsya ngitaa. Ĩndĩ ndwaĩ mũnini, nũndũ waĩ 6, eh? Imagine, ona nĩ imagine ya ngaemwa. Serious. Yu, no, nĩ ngitaa no syo isevo ila wakũnaa, nĩ izi? No syo lakini wesa. Yaani, kana wana ata ĩvinda, nĩsĩ, nĩta imagine, eh? Onakwa nĩkaa ũsenga nũndũ vo mwana ũmwe nako nendie netye ngitaa. Amba ngũlye mbee. Na mwana ũsu no nĩmũlilikanaa, lakini yu ngamũlilikana ndyĩsĩ kana. Yaani ngamũlilikany'a ndyĩsĩ kana no na alilikane. Mwana ũsu nendie namwĩtya ngitaa ya solo angũlya, keka kũmĩkũna no ũmĩvikye we? Na weethĩa yu kweli o nakwa nĩngwĩw'a nĩngwona nelo ũkũlw'u. Nũndũ yu mũndũ ũla ũkũna solo ano ũla ngũmwĩtie solo yu. Ano nakwa nĩ ano. Na yu nĩ imagine mũndũ wa 6. Amĩkwete kweli kĩndũ kĩ nthakamenĩ, by the way. Kĩndũ kĩkaa kũka. Kwani ũla wakũnie ngitaa kwenyu nũ, kana ũla wĩw'aa wakũnaa ngitaa? Mbee, ũmau wakwa ũyũ aĩ wayo. Nĩwakũnaa kĩndũ kĩngĩ kyetawa mbeni, kaĩndũ kangĩ kakũna ũu. Ĩĩ. Sasa ethĩa ũkakwete ũu, kena mũkwa umĩte vaa ũu athiũkĩla vaa ĩtina ũu. Ĩĩ. Yu asu maĩ andũ ma kĩlumĩnĩ, na kĩlumĩ kyaendanasya na ngitaa ĩvinda ya tene. Ĩĩ. Ũla wĩsĩ Kĩkamba yu. Kĩlumĩ, ngitaa, kĩndũ kĩngĩ kĩkusasya ũu. Syumasya masauti tofauti. Ĩĩ. Ethĩwa wĩsĩ syĩndũ isu nĩwaĩle ĩthĩa wĩsĩ ũsamani ũsu. Yu ĩla nesie ĩthĩa, nyie nĩnakũlangilye ona ndyambĩĩa kũkũna ngitaa ndyĩsĩ kana ve mũndũ wakũnaa. Yu ũla wakwonisye ũmĩkwata nũũ? Nĩkwĩona nĩkasaanĩw'a kũsyaĩĩsya andũ. Naĩkaa ũsyaĩĩsya andũ. Yu wĩ class 6, unajua class 6 ni mtoto mdogo sana. Yu wĩ Imagine ona wĩ under 15 years. Na nũsisya ngitaa ũkona ũndũ twĩkwetwe. Kii wakwatya. Kũmaanisha ona kĩlasinĩ ndyavĩtasya nake tiotea. Kwa mbega. Nake tiotea mbaka. Nĩnatĩĩe, ve vandũ natĩĩie. Ve vandũ watĩĩie vakwatya naĩ. Anyway, nĩwathaĩwe ngitaa. Ngitaa, nendee na kũorganize maũndũ asu. Ve mũndũ ndathaĩawa wathi atakũnĩte wathi. Ndwĩsa ũthaĩwa ũtarekodĩte volume 1. Kana ũtatwaanĩte bado, ndwĩsa ũthaĩwa ũtatwaanĩte. Nĩwendavaw'a syĩndũ imbya kĩla mũthenya. Mũndũ ndesa ũthaĩwa wathi atatwaanĩte. Nĩ makosa sana. Nũndũ wathaĩwa ũtatwaanĩte. Wathaĩwa ngitaa yu ndũkatwaana. Ngitaa nĩyo ĩkatw'ĩka kĩveti. Yeah. Ũnang'ewa naku akianga, eh? Yu wathaĩwa no ũthi wakũlya andũ angĩ, ndũkone kana ũkenga no ũkũlye mũndũ ũngĩ. So, mũna watata kũthaĩwa ngitaa ũtatwaanĩte. Yu ngitaa nĩyo ĩkũtw'ĩka kĩveti. Wĩsaa ĩthĩa nĩ makosa mbee. Mbee ve ala matumaa ũkũna ngitaa, nĩwona? Nĩmew'aa mũyo wĩna mũsyĩ. Wĩna mũsyĩ. Kwa ũkuvĩ wĩthaĩwa ngitaa, ĩ mayoni. Akw'o wĩthĩaa wĩ ko kũnengwa mwanya. Nĩmo metasw'a mwanya. O me naw'o, lakini lazima ũmetie. Lazima metw'e. Na mayĩtw'a nĩmaĩle kwĩthĩa mene ve na maũsyao angĩ vaa. Bado wĩ na kĩveti na kana. Nĩ kana wĩthĩe kwanza mew'aa mũyo mona wĩ na kĩveti na kana. Kwatya mũne wambelesya nesa. Yeah. Nĩ kana yu ethwa nĩ ũla ũsyao. Wathaĩwa nĩiwe, ũlike, nũthe no ũlike. Wĩthĩe nĩ kĩndũ kya generations. Lakini yu wathaĩwa ngitaa ĩyo ngai, ai makosa. Nĩkũmaanisha yu pekesa ũthi naĩ nĩ vandũ bado, ũkua kũnea kũmaanisha. Ai, wambelesya nesa ndĩkĩa Ngai. Wĩthĩa yu wathaĩwa nĩiwe wathi waku. In case by mistake, wathela na wathi waku ĩmwe. Lakini ũthaĩtwe, yeah. Ũthaĩtwe na family wĩthĩawa nĩ fit. We, waĩta Mũsamani nĩkĩ kwanza? Ĩsyĩtwa yetu wetie vaa na nũtũtavya ũla umĩtye ĩsyĩtwa ĩsu. Ĩsyĩtwa ĩsu ya Mũsamani yumanie na mbee ti nyie neetw'ĩĩa. Ĩsyĩtwa ĩno yumanwa na andũ aa mambonaa yu nĩ class 6 to high school. Ĩĩ. Vau vau ĩsyĩtwa ĩsu yumĩla vau. Ũndũ nĩmonaa mbee ngitaa ĩ ũndũ ngũmĩkũna na nĩkũna kĩndũ perfect, ona ethĩwa ndiũkũna mbathi mbingĩ, ona ethĩwa no mbathi itatũ o ina, ũkũna o kĩndũ perfect. Nyie ndiĩ vata na kũkũna mbathi mbingĩ, aĩ wĩthĩe nĩndikile vu nĩ ndatĩka 10 na nĩngũnie mbathi mbau. Ĩĩ. Ũndũ ũkũna wathi ũmwe kwanza namba ũmũsũngĩthya ona w'o. Mambĩtie Mũsamani kwananĩsya na ũndũ meewie ngĩmĩkũna. Na monaa ta ngwĩka ũmĩsamanga, nũndũ mũndũ ambĩa, "Ĩka ngũnĩe kawathi fulani." Oh. Ndimũkũnĩa. Ĩndĩ nakwatya. Kũmĩsamanga, yani. Kũmĩsamanga. Ũkĩsa ĩthĩa, onamo nĩmoweta kweli kaindo ku no kakũne kweli. Mũndũ ũla umie na ĩsyĩtwa yu ya mbee pyũ, aĩtawa ata? Aĩ ũ? Mwana ũsu. Ũla watamũkie ĩsyĩtwa yu, ti onthe metha matamũkie ĩsyĩtwa yu. Ndĩkĩange, kusema ukweli, lazima ve ũmwe ũu watamũkie ĩsyĩtwa yu. Etawa ata? Mwana ũsu ethĩawa vo. Ngekĩta kũka nake vaa ĩla ĩngĩ kweli. Ũthekete nĩkĩ? Kwani ena kyaũ? Ĩsyĩtwa ĩsu o vala yumie bado nĩ story ndaasa kweli. Kwani, hiyo ndio tunataka. Mwana ũsu wakwĩtie ĩsyĩtwa yĩu, ndikuimagine, ndwĩtwa ĩsyĩtwa yĩu na andũ onthe. Lazima ve ũmwe aumĩlaa akwĩta nĩ kana ĩũvatise, ĩtw'ĩke yaku, yu tũkwĩtwe ũu. Ve wathi matindĩaa mayasya wĩ vinya mũno. Na wesaa ethĩa ĩvinda ĩsu, ĩsyĩtwa ĩsu natwĩwa nĩ vaa class 8, form 1, vau ũu. Ĩĩ. Ti aĩ nĩ class 8 nĩyookie bado. Wesaa ethĩa nĩ ta ĩndĩ maendee na kwĩthiana ĩla mambĩta. Ĩĩ. Na ve wathi matindĩaa mayasya wĩ vinya mũno na mambĩa nĩwĩsoma kũnea. Ĩĩ. Ũkĩsa ethĩa mũndũ ũsu, ũsu ũsingatĩĩte kwĩtya wathi ũsu, no ũkwĩsa kuma na ĩsyĩtwa ĩsu, nĩwona? No akesa kwĩta no wesie kuma nayo. Nĩ wathi wĩva ũsu kwanza? No wathi. Nĩsĩ andũ masyaa Katitũ syĩ vinya. Katitũ? Nĩw'aa Katitũ. Kwanza solo. Solo sya Katitũ solo sya Katitũ ndwa syakũnwa nĩ mũndũ wetawa Moro, na Moro aĩ mũthũku mũno. Ĩĩ, kwa solo. Ipe kawathi kakũnawa. Ve wathi wambĩĩaa ũu, nĩw'o mambĩaa nĩmakũne. Na nekaa ũnjaribu ona ndiakũnaa ũu ngũkũna yu. Lakini oyu nĩnoomanyie ũndũ ũkũnawa. Yu wathi wendaa ũu. Yu ũsu nĩw'o manĩzingatĩaa nĩmakũne. Ũkĩsa ethĩa nemaya nĩngwĩsa ũkũna, nĩngwĩsa ũkũna. Mesombea katũkũne wathi ũsu namaya. Ĩĩ. Yu mwana ũsu wambĩaa ũu nĩ mbesa mathanĩte vandũ, na ambĩa mwana ũũ nĩ wa nzama kweli, nĩ wa nzama mbesa isu kweli. Mambĩte nakũna wathi ũsu. No wonder ulikuwa unacheka. Ũsu ambĩa nĩ wa nzama kweli, nĩ wa nzama mbesa isu kweli. Ngoja, no wonder nĩthane kuonekene chao. Nĩvĩndĩ ũyu. Makĩthĩte ĩ, makĩthĩte kwilĩla bet, tiw'o? Ĩĩ, makĩthĩte kwilĩla bet. Nakwa nona, nona masama kweli. O twendee nesa kwĩw'a na mwana ũũ wĩ mũsamani. Ambe ũkũeka. Wona? Mailĩlĩte either ũkũeme nũndũ wa Katitũ. Ĩĩ, na wanama bado. Wa kũema, ũla wethaa kũĩva mbesa ngumye bado, wanama. Mailĩle mwinyonthe. Tũilĩle twĩ andũ atatũ. Nyie, we na mũndũ ũngĩ, nĩwona? We na mũndũ ũngĩ. Andũ atatũ. Ehe, na makwĩosa ngitaa. Ĩĩ. Wesa ĩthĩa bado yu. Syo nĩsyo noosie nũndũ syakwa vai vandũ syalĩka. Oh, ĩĩ. Ĩĩ, nĩsyew'a ndatĩka ya mwiso nesie kwĩw'a mwana nĩ wa nzama kweli. Oneka imwone mwana ũyũ wa nzama. Nesa ũvindũka nĩwe mũsamani, na yu nĩ mũsamani wa ngitaa. Wakola ĩsyĩtwa thi wa kĩanga, mwathi wendaa yo vyũ. Ya, mwana ũyũ wa nzama. Ĩĩ. Mwana ũsu ngoka nake ĩla ĩngĩ kweli. Aĩ, watuma wĩtwa mũsamani. Ĩĩ, mwana ũsu amũsamie beti wake tu. Namũsamie beti kweli. Anyway, sawa sawa, wethĩla ata kwa Ken wa Maria? Na wĩna myaka yĩana kwa Ken? Tasie nakũnie o 2 years, numie o this year vandũ va February ũu. Ĩĩ. Ũnakũnaa ngitaa yĩva kwa Ken? Nakũnaa ngitaa yĩtawa rhythm. Ambapo ndiũka vu nakũnaa solo kwa Mũtũlani. Namanya rhythm, nendee o mbola, rhythm nakũna, rhythm nĩyo ngitaa yakwa kuma tene. Lakini wesa ĩthĩa solo nĩmyendete nũndũ nĩyo nakramĩte ila mbathi kũũ, ila itano sya navu tene. Ĩĩ. Ekala kwa Yatta twĩkũnanga o mbathi ngĩkũna o rhythm. Ndyakũna solo kwa Yatta, anyway. Lakini wĩthĩile ata kwa Ken wa Maria? Wavikie vu ata kwa Ken? Mbee mũndũ wĩsĩ ngitaa ndakũlasya oya. Ũsakilya wili ũu, ũkĩw'a manyanga ĩ. Ĩĩ. Ũkamba ndini ya mũsamani, nũndũ nĩtĩsĩ ũkũnaa mbenzi. Ĩĩ. Ndũkoke vu ũkũnaa mbenzi na wambĩĩa ũkũna kĩthembe. Yu kyake yu. Nĩtĩsĩ ũkũnaa mbenzi. Wekie ũkũnĩwa simũ? Ĩĩ, nekie ũkũnĩwa simũ newa. Ũtũmĩwa manager ũkĩwa. Unahitajika job siku fulani. Uko available ama? Ĩthe ndwĩ mũkwatanu, ĩthe wĩ mũkwatanu we weta o. Bora no. Wetiwe ĩvinda ĩsu mathũkũmaa va, ũkĩtwa wĩanĩ ku? Kana makũnaa wathi ũsu va? I remember ya Connection. Connection Mũlolongo. Mũlolongo? Ĩĩ. Nũndũ no nĩmesĩ na nĩmambesĩ. Wĩsaa ĩthĩa vayaa mũndũ ũmwe vau. Ũkwĩsĩ. Ũkwĩsĩ. Ĩĩ. Wona wĩkũnĩwa simũ. Na wona wĩkũnĩwa simũ nĩ kĩndũ wĩsĩ kĩu ũkwĩtĩwa. Ai twathũkũma na neetĩkĩla wĩa, ndialea. Kũu nakũnĩe Ken rhythm myaka ĩlĩ. Lakini ndiakũnwa ngundi. Eh? Ndwakũna ngundi Keni. Tata mũseo. Aye, vu wanena mĩtũkĩ wega. Vanga, Keni wĩthĩ nũvundĩasya andũ adabu. Nĩ depend o treat ata. Amba wega. Nanga Keni. Nanga Keni akũna ngundi. Angũna ngundi kweli. Akima na ngundi wavĩtya. Ũkima na lakini no depend how you treat yourself. Kyo Kĩsũngũ nayo mũsomu na kĩtiotea. Nanga ndakũna ngundi Keni. Angũna ngundi lakini wĩsaa ethĩa no heshima. Bora ethĩa nĩ wĩsĩ nakwĩtĩie wĩa fulani, tũthũkũmane oyo. Lakini we nĩ mũei mũseo wa band, ndio? Ehe. Anyway. Nĩtũngaa mũvea kwanza nũndũ wanitreat. Ve maũndũ amwe ndeesĩ ngĩlika vu na nĩnamamanyie. Ĩĩ. Lakini ndwa ĩngundi yo mwĩaĩthĩa. Ndiaĩthĩa. Awelethea. Anyway, sawa. Ate nĩ wa karate kethwa nĩ ũtila. Nĩ ũtila. Nĩ ũtila. Ndwamanya. Anyway, ngũkũlye, asi ma react ata, by the way? Nĩwo wĩ kijana mdogo, wamwolika wathinĩ wĩ class 6. Kwanza yu wakũna gitaa no ambee vyũ. So ũsu wenũkie va? Wenũkie mũsyĩ? Nenũkie o mũsyĩ lakini. Wameata? Wethĩa bado vena ngori. Kyo wĩsĩ vethĩa kĩvoko, na ethĩa ndũkũnwa. Wathi wĩetha yaku na your mom ata? Wauma mbandĩnĩ. Kwanza saa isu nĩmamba kwona, mbana mwana ũya nĩwavikaa na twĩ saa 12 ũmĩte va? Aina nĩ ngetinĩ. Wĩlika nyũmba wambaa kwĩtwa kana wĩlika yu wĩlikany'a na ĩtha yaku. Ĩĩ. Saa isu amba kũlangwa tũmakũlyo vu ũkwetũ u tokwenda ũkũnwa. Sio ũndũ asyai mathataa. Ĩĩ. Na ĩkũsisi u tokwenda kũthela mbanda. Isu ngĩkũlangwa makũlyo, wesa ĩthĩa mbee inyakwa na ĩthakwa nĩmeleawa, nũndũ nĩmesĩ mbee mabrother ma inyakwa kũya kwa mbaa mama. Ĩĩ. Monthe nĩmaĩveva ĩ, asu ngũkwĩa elĩ, mayomba elĩ, nĩmaĩveva ya ngitaa. Ĩĩ. Wesa ĩthĩa ndoni ya rasi mũno. Ehe, nũndũ we nũkũelewa. Nũkũelewa. Wesa ĩthĩa nĩweelesya ndadi bado maelewa. Wesa ĩthĩa menituliza ĩla, na ĩla tension ya ndikakwatĩe vaya mũno nĩtie sukulu, nũkũelewa. Ĩĩ. Wĩsaa ĩthĩa no ũkũnwa, kũkũnwa no nakũnawa bado. Nũndũ vethĩaa kamang'aa kangĩ kethĩaa vu ndesĩ kũuma va. Ĩĩ. Lakini sure mũthenya ũsu wa kũkũna ngitaa mbee no wavũiwe, tiw'o? Ndilikana nesa yo. No ĩthĩwe natũmiwe mũnzi ĩla design na nathi ĩmwe ĩmwe, ona ndililikana. Ayu, wakũna ngitaa ĩ waĩviwe, by the way? By the way, wesa ĩthĩa. Very interesting sana, class 6 na guitar. Sio waĩviwe? Ĩvinda ĩsu ona wesa ĩthĩa, nyie nenda kũmĩkũna. Nwendaa ĩ mbesa. Ĩ, lakini wesa ĩthĩa andũ maku mtaani. Saa isu ũla ũkwona nĩngũkũna ngitaa, by the way, nĩmanengae mbesa. Ĩĩ. Nĩnanengae mbesa. Nĩnĩlilikanaa sua ũmwe nenũkie ona tũvesa bado. Nathooa kakũkũ nĩ class 7, class 8. Ĩĩ. Ĩĩ. Kakũkũ kaĩ ka band, kaĩ ka 170 bado. Yeah. Ngũkũlye yu eka kwa Ken wa Maria ĩ. Ve vangĩ wakũna, eka kwa Ken na Mũtũlani. Ve vangĩ wakũnĩa mũndũ solo, maybe rhythm? No nĩtawa no andũ o ala methĩaa mambĩsĩ, either recording. Recording no ngũnaa, nũndũ ona mbathi syakwa no inya nĩrekodeaa. Solo no inya nĩrekodeaa. No nĩtawa no andũ aingĩ. Aingĩ tũikwatangana, angĩ o ala me heshima tũithũkũmana. Ĩĩ. Bado mbandi yo challenge, no wĩtawa mbandinĩ ũkombewa bado. Ĩĩ. Nĩngũkũlya yu ekana na ũkũni wa ngitaa. Wainĩa mwini fulani wasya yoyote? Wasya no ninaa bado. Winĩte ta mbandi ĩva? No ĩngĩ either recording. Kana o bado mbandinĩ. Recording, ve mwana namwinĩe wasya wa ũmwe wĩtawa wa kwambata. Nĩkwatie etawa Kĩvũtĩnĩ. Yo vala wĩ airport. Ĩĩ. Kĩvũtĩnĩ Stars. Mbathi namwinĩe mbathi o kadhaa, either mbathi, I think mbathi ino. Ai volume 2 yake. Walika YouTube nũsyona. Nĩo wasya mũseo. Nĩnĩw'aa maiweta. Onethĩa nĩ mũthũku nĩmakaweta kana wĩsaĩthĩa maweta. Yeah, anyway, mbandi yaku yauma va, yambĩĩa ata, wesilya ata, yu nĩwatembeanga mbandinĩ mbingĩ, by the way, nĩwoka wasomea ĩsomo kĩla vandũ vonthe, na wĩ lucky mũno walikile mbandinĩ ya Yatta pia. Na wĩkalaa ngo, wetha na nafasi vau, wesilya ata kũvingũa mbandi ya yours na nĩndĩ? Mbandi yakwa, ĩsilya ĩsu naĩ nayo kuma tene, ya kuma mbandi, lakini navika kũu Ilovi, namba ũtulĩsa kwanza, namba ũtulĩsa wesa ĩthĩa ndina alaka ĩsu. Ĩĩ. Mbee mbandi nĩyendaa kwamba ũsoma rada vaa mbee ve kyaũ kyendee vau. Na wathi waumya ĩ, ũla ũkũsũnga e vaa. Ũla ũkũsũnga nũkwĩsĩ, ũla ũkũsũnga akwona. Nĩvendaa wamba ĩnenge time. Ĩĩ. Wamba ũlikangana na mashambiki. Ĩĩ. Maũmanye nĩwe ũũ. Ĩĩ. Na ĩsilya ya kumya mbandi, ona mũndũ ũla wonthe wĩũsya kwĩthĩa esĩ ngitaa ethĩaa ena ĩveva ya kũka umya wathi avika Ilovi. Ĩĩ. Lakini nĩvendaa kũsoma, kwĩthĩa wĩna time. Ĩĩ. Mbee bandi ĩ challenge, na kũrekodi wathi nĩvendaa support. Ĩĩ. Yo na ketha ĩla navikie town yu, nĩnendaa kumya wathi nĩthĩa nũmisi ketha naĩ na mbesa. Ĩĩ. Lakini support nũndũ ndyaĩ vo. Atulĩĩa ĩvinda ya Ngai esa kũka. Wavingũa band yaku. Lakini wambie ũkũnanga ngitaa ũte na band, tiw'o? Nambie ũkũna band. Nĩnĩkalĩte. Volume 1 yaku yende? This year, mwai wa kana. Na nĩnĩkalĩte o mũno bandinĩ. Twasie, like, 10 to 8 years. Wandavanga nĩwĩkalĩte mbandinĩ 10 to 8 years. To 8 years. Yeah. Kwani wamanyĩte wathi mwaka wĩva? Ona nĩ ngũkũlya ĩla waĩ 6, yani ngũlya ĩ, wamanyĩte wathi mwaka wĩva? Yu kũlika, ndwasya nũlikĩte mbandinĩ for 8 years to 10. Yaĩ mwaka wĩva ũlika mbandinĩ? Ĩ after nauma school kana? Ĩĩ. Yu 8 years isu ũweta na 10 years isu twaĩ ndĩ? Tase 2015 to 2013 vandũ vau. 2012 to vau myaka ĩsu. 2012? Yu mbo wesa ethĩa. Yu walikile mbandinĩ? Ĩ after chuo, after. Yu vau waminie. Kwani wewe wanene? Ha, ndũkwoneka. Ya. Aye, mainew'a we. Mainew'a, no makwĩsa yu. Mainew'a kĩndũ. Kwani ya 2012. Ah, no tene we, by the way. Wendee na ũsoma kĩwanza. Au watũvundĩsya kĩndũ, by the way, mũndũ ndalikaa wathi indo ĩmwe. Wenda wa mbalambala ndũkese ethĩa na haraka. Wasembethya maũndũ wĩsa ethĩa. No ũtulw'e ona nĩ kaindo ke vaa kaini mũno, na wĩvalũka naĩ mũno. Ĩĩ. Ũsu ũvindũka maya matevo nginya angĩ me extra, my dear. Ĩno wothathimĩa kĩwanza mũno. No 2012, nginya yu 2024. We wĩsililye yu eka nunye wathi. Avendaa kweli. We? Anyway, nenda ũtuguzie gitaa isu kidogo. Ine kana mbolika pa Facebook kidogo. Isu nĩyo ngwenda ti confirm. Wona wĩkũnĩa andũ manenevete ũu. Wona thani, wĩkũnĩa andũ manenevete ũu. Lazima wĩthĩe wĩ o mũna kivyako. Ũkĩkala myaka ĩsu yonthe ũtekete wĩse ĩkalĩ. No watũvundĩsye ĩsomo kwa ala malikaa o ĩmwe wathi no ĩmwe mũndũ ate asembete. Kwamba yu kavaa Facebook, by the way, makũlyo meva? Makũlyo meva, by the way, mwenda kũya mũsemania na mwĩete inde request syonthe ila mũkwenda tũgusie vaa tũsongete. Request, vasongetwe, vasongetwe, nĩng'aa tũminũkĩlye. Mũndũ kwĩtwa Mathongo Tũmwene Mĩtoto ĩnakwona, thank you sana, Princess Anita Mambia Malanga. Nĩnĩwie nũndũ wa 2012 na ĩwani. Nĩnĩwie nũndũ 2012 na ĩwani. Stephen, mambo vipi? Ambia atĩ ĩmwe kabisa, mũndũ kwĩtwa Geoffrey Makau, nakwona, asanti sana. Mwĩsũkũũe wa Kayo Style, ngalĩko sya Utawala, tĩ ĩmwe kabisa. Na mũyende ngoma ila syonthe mwendaa tũkũnĩe yu, tumalũkangĩte Junior wa Eliza, tupige kadogo, sawa sawa, tũkĩte vau. Vonthe, ĩvulany'a syonthe vamwe, ka request, na kĩla wenda ũtavya mũsamani. Tũsongete u na mbee. Mũndũ kwĩtwa Janet Nduku, ai mũndũ ũkũlya wĩ single kana wĩ na kĩveti. Ongo matavya. Anatuambia, lakini we aĩle ũsũngĩlwa vau. Janet! Amame. Eban Mũrĩmi. Aĩte kĩveti kwanza. Mathaũ mana andũ makũlĩtye kũlyo thĩmwe nĩkĩ? Niko Kaseki. Menda nĩ masũngĩo yu. Menda nĩ masũngĩo. Sũngĩla vau nũndũ wa hii time. For now, I'm not married, lakini ve mũndũ. Na ete ũsamani ngũmũtavya. Aiye, sũvĩa me mũo. Lakini ethĩwe serious onake vala wĩ. Ethe serious, wamwe ethe serious ya vala wĩ. Ndakesa ũthaũka nakwa. Wĩsa ũmũsama. Mwana ũsu. Mathokota mwene mĩtoto, mĩango nĩ kamwe ka maĩ nĩketwa kwĩ kyathĩ, sawa sawa. Vulani syonthe vamwe Joseph Njomo. Ai, ndakwona atĩ ĩmwe kĩseveni ngalĩko sya Chuda Mombasa, kaunti 001. Makethie sana. Ũla ũngĩ nũva. Ebani Mũrĩmi anipigie moja ya Kakie Boys, sawa sawa. Trivan Boy, wĩw'a ata? Kethia mũsamani sana, shabiki sugu te vau. James King, Mĩthanga Massive twĩ ĩmwe kabisa, ngũnĩa kala ka Kĩmangũ Anita Waiva sawasawa. Trevor ni sawasawa, Mathogoto asante. Ũla ũngĩ nũũ vaa? Mentor waku nũũ, by the way? Nĩkũlyo ũkũlĩtwe vaa. Mentor wakwa. Kĩwathi. Akũlye ĩkũlyo ĩsu ĩngĩ. Mentor nĩ mũndũ ũla wĩthaa ũsyaĩĩsye kwa wathi, kwa ngelekany'o. Mũndũ ũla nĩsĩ yani. Ĩĩ, ũla wĩsĩ, kana ũla waisasya mbathi syake mũno ũkew'a syĩkwendeesya. Ũla wakũlya ĩkũlyo ĩsu ngwenda ũmũsũngĩa. Nĩkwatya andũ asu mwew'a nĩkalangĩte amo. Mũtũlanĩ nĩkwatya nĩwe mentor wakwa. Ona kwĩthukĩĩsya mbathi syake nĩthukĩĩsyaa mũno. Ĩĩ. Ona ũtungi mbali na ngita. Ĩĩ. Ũtungi, it matters. Ĩĩ. Nĩthukĩĩsyaa, nũmbĩkaa nesa, nũngathimaa. Okay. Sawa sawa, mentor wake nĩ Mũtũlanĩ. Na kamwe ka kanaĩka computer. Nĩnasyĩw'a. We single and searching, Junior wa Eliza. Asya wenda mũndũ. Nũkũnaa na upcoming. Upcoming akoka no mwĩtĩkĩlye mwakũnemwe. Band yakwa nĩ available kĩla vandũ. Kĩla vandũ, na kwa kĩla mũndũ. Na kwa kĩla mũndũ, bora heshima. Ehe. Bora heshima yĩthĩe vo. Sawa sawa, nicheze moja ya Kae wa Superstars, James King 2012 na class 2 we. Ani omwazi iwe ndi. Nina wa Zuzu na wakũlya mentor, sawa sawa, nĩwosũngĩa. Trevor, sawa sawa, mũndũ Mathogoto, asante sana. Ai bana, asante Geoffrey, thank you. Stephen Steve wambĩa kĩambĩte nesa ngalĩko ĩsu kethĩa mũsamani sana. Asante sana James, kani wĩw'ata? Kethĩa mũna ũsu sana, twethĩanĩe Mbumbunĩ. Ena mũkwangala kĩthangĩlĩ mwene, mũnetani sana, ni kweli? Mbumbunĩ Kĩsaũ. Kĩsaũ Mbumbunĩ. Mũkethie mũno. Avunsax. Okay, sawa sawa. Eka by the way ũtũkwatĩe nyamũ ĩsu. Kana maetangĩrũ request vandũ none time ĩsembete sana. Ĩno wambĩĩe na wathi ũla wasya wa Katitũ. Wasya wathi ũsu nĩwe watumie wĩtwa ĩsyĩtwa Mũsamani. Ĩhĩ. Ĩla twambĩĩe nosu, kĩtwa tũsamĩthya tũ tũsongete. Kwa ũsamani. Imakananĩa vaa syĩndũ sya mũthemba ũũ. Na wĩthĩawa wa mwasa. Syĩndũ sya mũthemba ũũ. Watũkũnie Katitũ ĩngĩ. Wathi wa Cheza na Tina. So Cheza na Tina. Po ũngĩ wa mbaa. Ai, we, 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 aiye, aiye. Aiye, mwana ũndini ano. Nĩwawete Tina, nĩwawete Tina. Wetela Tina. Sya Katitũ ko itaemie. Itaemie isu. Ai, aiye. Aiye, bwana, mbona Katitũ ĩngĩ, unajua siamini, we si. Siamini. Emewe, mbae wa no samani, eno. Na ndo samani wa kangu, we, ũtũkũnĩa wathi tũkew'a tola wĩ rekodinĩ nda. Mwaitũ wa myaka mingĩ. Ũmũnthĩ akasyoka nĩmũtethya mbesa na kwati. Ĩwĩsĩ. Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ũkũna wathi wa Katitũ mpaka ngew'a exactly copyright ũndũ yailyĩ. Ũkethĩa. Yaani, no ni kama tu tuko studio. Ndikenda. Tundo twĩna tei yani. Wa, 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 njambe wau. Uko sawa? Tupigie kadogo wa Kĩmangũ. Imagine wewe vaete nũke wala twĩ studio, twĩ mbathi ta isu ta. Arũkũnie Ken wa Maria. Au ũmwe wake. Ici nĩ indo. Ici nĩ ciakwa. Ici nĩ ciaku. Ici nĩ fundamental. Ro ingĩ mbingĩ. Ũnenge nyingĩ, by the way. Ũko nenda ndambĩsĩla mentani asu maku. Mtoto wangu ni kivelenge. Mtoto wangu ni kivelenge. Mtoto wangu ni kivelenge we, na watoloka. Ai, ũndũ rĩrĩa rũkũnie Vuusya Ungu pia. Vuusya Ungu. Kyandwaka kwa Masi, nĩkwĩta na ũsya wa tei. Na walea kũka, ũmanthe mwingĩ nĩngũka. Kwa Masi, nĩkwĩta na ũsya wa tei. Na walea kũka, ũmanthe mũsamani nĩngũka. Wĩsĩ, waĩle ũnewa kĩkombe, lakini kĩkombe kĩseo. Si sasa kĩkombe kĩu. Enda newa kĩla kyaw'o. Andũ matanĩte, by the way, Facebook, eh? Kativoi kamwe, Albanus Moli, kwanza bumbumba. Wĩsĩ wathi ũsu? Bumbumba. Mũwina ata? Ngoma ya Kĩkamba, kĩlume mũtindo wa mũsala. I think. Endi ũvĩtya. Eh? Wĩkĩrĩte ũmanyaa kana nũndũ naina. Nĩwĩwa nũsamĩthw'a. Amakwega. Yaani no ndiendaa kwamba ũmanya mbee kana nũwĩsĩ we ũwĩthya. Naijua. Wazee. Aya. Ya. Programu yakwa nĩ mathaa ya mwei wa December. No naku we mwini. Wĩna ũsamani ũngĩ we kwanza. Nĩkĩra nyine wĩra ũndũ wĩte. Ndimwini nĩkĩtha jaribu. Kweli, kweli. Ni kujaribu tu. Katija, ũmwe wa Katija. Nĩ Katija. Nĩkĩtwasanwa, ũndũ ngwĩka ngwate mbesa. Mwana ũsu avangie nũkũtw'ĩka pastor. Ata vanye mambĩete nthembo. Ngũinĩte. Katicha wa Njani, nĩngolile kũkunda wa mayani nĩ aka. Maimbĩta sweetie, baby, baby, na kumbe vai vandũ nĩtalawa. Anyway, amo nĩ mathangũ. Mathangũ wa Kativoi. Nĩwĩsĩ kweli? Mathangũ. Wĩsĩ wakũnĩte kwa kĩla mbolu. Ĩ, kwa kĩla mbolu. Kana navĩtya. Ndina. Wĩkũnĩte kwa kĩla mbolu. Wa mathangũ, nĩngũtũma na mathangũ. Maende. Kuma Lindi, Kamba, kwina kĩnthĩ nĩsĩ mashabiki mewe moyo. Basi. Yeah. We? Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Wa, anyway. Kamwe ka malama wa Vero. Malama wa Vero. Ngwatie mũrembo. Mwaka mũsukuti. Kethĩtwa kanija mũtheu. Anyway. We, kwani no ve wathi ũtesĩ we? Kwani ĩ? Nĩvathie kwani ũkũnie karanga ĩmwe? Kalanga? Ĩĩ. Ai, yĩla wĩsa ĩtha wĩkũna live band vandũ nũmbĩta nũndũ ĩ. We. Tina cheza wa Katito, nũtũkũnĩie. Tina syĩthaa ilĩ, tiwa? Nĩtũkũnie ũsu. Ve ũngĩ makwenda, menda wĩva kamakũlya. Tina cheza, tina cheza wa Katito. Kana niko. Na kaewa ĩmwe, ĩla twĩminũkĩlya. Sio wanimani kana niko. Ehe. Na nĩtũnamba ĩvundĩsya. Wanimani nĩsĩ labda Lingala rumba, tingĩ siko na wa. Papa Lolo. Yeah. Papa Lolo. Papa Lolo. Ehe, wewe wĩsĩ. Na nyando mangĩ ma mbau. Ĩĩ. Ai, we, kona andũ anthĩngĩ. Ĩno na mũndũ akwatĩte kĩndũ atesĩ yu. Kuku ambĩĩe ũngokela, wĩ ndwanthĩngĩ oyu. Nĩtũũvika kũyu. Kũu kwĩthĩaa samani. Matoa aku. Tisa tisa. Kamei, nenda nĩminũkĩlye. Tisa tisa. Akamwe. Mwĩĩtu wa mbevi wenda nĩ mũrembo. Manju kũndũ nĩkwendete na ngoo tisa. Na vona thĩna. Ĩno tũvingie na Karish. Kaka Karish. Na ũmwe wa yours. Nĩminũkĩlye o vau. Ai, we, nĩnakumĩsya ngovia. Anakwa no ngumya, lakini titawa. Nĩnakumĩsya ngovia. Menda ũmwe wakwa. We, yako moja. Wathi wa mbee tu. Asikwandĩkye, nyamũ nĩngwe mwana ndikũlea. Wendete vaasa na ũkangumbũka, by the way. Yeah, I remember. Ai, I will remember. Ũkangumbũka sana. Mi nimekuvulia kofia. Yeah, na kwa nũnumie bado. Nilaiwa utende. Ĩtũmanĩsya ngovia. Ĩtũmanĩsya kweli. Asante. Yeah. Anyway, thank you mũno nũndũ wa kũvika kũũ. Mi nimefurahia sana. Mwana nĩw'o na kwĩsa kũmantha ĩvinda ĩngĩ ũtũkũnĩe ngitaa peke yake vate ngewa. Tũsyoka vate na ingewa mbingĩ. Ĩ, vate na ngewa yu tũkũnĩe ngitaa nĩyoka. Yeah. Ve andũ by the way makũie wavika Mũtongoi TV, tusalimie. Ona ndatĩka ta ilĩ tu, ũmakethye mew'e mũyo. Nenda matinĩo mo vala maĩ. Wa mbee etawa Runi. Runi mũna kuma Mũtongunĩ. Ĩĩ. O mbosi yakwa. Ehe. Ethĩawa ngwetwa kw'oko. Ĩĩ. Angĩ ala me nthĩ sya nza nĩkwatye ve ũmwe wĩ South Sudan. Etawa Mwane, kana Kamwana. Ĩĩ. O mbosi yakwa bado. Ĩĩ. Kampela yo vala wĩ aketheke, ripoti syake nonetele bado. Ĩĩ. Na asamania angĩ nĩ aingĩ vyũ. Ĩĩ. Onakwa nĩ mũsamanio naku o mbosi yakwa. Kabisa. Ala angĩ ndanesa makethya na ala ndemakethya kwa oyu. Ũla wĩ na simũ no kũngũnĩwa simũ. Ĩĩ. Namba yakwa ĩngũnengane. Ĩĩ. Mũndũ wenda tũtethanie, mũndũ wenda nĩmũkũnĩwe wathi live na mbandi yakwa. Bado namba yakwa no tũtethanie onayo. Ĩĩ. Na ala angĩ nĩ mbũna wa watheo Kavumbunĩ. Ehe. Ethĩangaa Kalundu, Kavumbunĩ nĩkw'o mũsyĩ, Kasendeleva. Ĩĩ. Na Njũlwa nũkethie inyakwa onake supporter mbandi bado. Yes, ĩĩ. Nũsupportaa vala ũtonya. Ĩĩ. Asante. Yeah. Namba ya simu? Namba yakwa ndũmĩaa ĩmwe. Ve ĩla ndũmĩawa mbesa na ve ĩla ngũnaa nayo. Ĩsu ngũnaa nayo ndyĩsa ũmũnenga. We ndũtũmĩaa mbesa, lakini yakũnwa no ĩlike, tiw'o? Ĩsu yakũnwa no ĩlike. Oh, ehe. Ndomũnenga ĩla ĩkĩawa mbesa. Ehe. 0796 Ehe. 748 231. O ĩngĩ. 0796 748 Ehe. 231. Mbona na wajaribu kũtw'ĩka mũtangazi? Nĩona ũsamani ũsu nethĩa ti laisi bado. Nũndũ nĩsaa ũthita, lakini kũthita ndĩsaa. Wĩsaa ũthita. Anyway, yeah. Sawa sawa, nashukuru mũno. Nĩsĩ YouTube wĩĩta ata? Nĩtawa Mũsamani. Facebook? Mũsamani mwene, ĩtawa Maboys Band. FB nĩ Mũsamani mwene. Vai Mũsamani ũngĩ. Ĩĩ. Nĩ ũsisya account ĩla ĩthĩa active, nĩyo ma account maingĩ ma Mũsamani bado. Ehe. TikTok? Bora TikTok nĩ Mũsamani mwene. Ehe, ve kũngĩ wĩ? Labda Instagram. Ehe. Ala angĩ bado kwa kũla nĩ nĩ vaa. Ehe. Asu angĩ ala matambona simũnĩ, nao nĩkwati vau motambona simũnĩ. Nũndũ ũla ũte na simũ nũ? No, w'o ũla ũte na simũ, ona ethĩa katululu ngũnĩe. Katululu ona reverse call no nosaa bado. Ĩĩ. Ndio no. Na ũla ti mũseo. Mwa ndiashukuru sana. Ti asante, thank you mũno, ndiatana. Mwa ngitaa ĩsu. Nĩleiwe ũu tene, by the way. Onakwa neleiwe ũu tene bado. Neleiwe mayĩte request tene. No mambĩkĩthya mũtiani, lakini nambĩkĩthya mũtiani, lakini ndwavĩta. Navĩta kweli. Nĩwavĩta na thĩana. Eka nase mwana nasyo nĩ thank you so much we kwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngalĩko syonthe, thank you so much nũndũ wa tũsakũa. Ngwendete mũno kũla kw'onthe watumwa naitũ, mwa tunakupenda sana. Asante nũndũ wasakũa Mũtongoi TV, ndi ũla nĩũkũlilikany'a Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba. Kitui, Masakũ 103.3, Makueni 100.2, Mombasa na Mwaithyũlũko 102.9. Hakikisha pia nĩwethukĩĩsya Mũtongoi FM wĩ ngalĩko syonthe, Kenya yonthe, nthĩ yonthe. Kwa Google, wa search Mũtongoi FM nĩkũtũete app ya itũ vau tũ sawa sawa. Kwa Play Store pia, search Mũtongoi FM nĩkũka vau. Hakikisha nĩwethukĩĩsya ilungu syonthe sya Mũtongoi FM, na ũyatĩĩa ilungu syonthe sya Mũtongoi TV. Nyie nĩkũetea kĩlungu kya ũmanza mbesa, ndumbũli vaa Mũtongoi FM kĩla mũthenya saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7. Tũ sawa sawa, Monday to Friday, na Friday ũtukũ twĩthĩana vaa. So hakikisha nĩwaatĩĩa Mũtongoi FM na ilungu syonthe, na pia endeea na kũatĩĩa Mũtongoi TV na ilungu syonthe. Nyie nĩkwendete mũno, thank you so much timu ĩla yonthe twamanya kĩlungu kya ũmũnthĩ kya nĩ kyalĩlĩmba. Na nambĩe na director wakwa ũmũnthĩ ũsu ethe kanini, thank you so much. Ũla wathaũka mbathi isu etawa Makilovu. Asante sana kwa mũna ũla watwete nesa vuvu visanĩ wethĩa atile nesa etawa MC Jaboi Kasanga. Mũfollow nthĩnĩ wa page yake kũya Facebook. Alice no waete ndeto isu syonthe kwona vau. Twĩ na mũcemanio ũmũnthĩ kwĩ vanyanga kyaũ isu syonthe vyũ graphics syakwa nĩ mũrembo wĩtawa Liz. Na kĩla mũndũ w'onthe vamwe na management ya Mũtongoi TV. Tunawapenda sana. Lakini shabiki nĩwe ngũnengae mwanya wa mbee pyũ. Sawa sawa, nĩwe nũnengae mwanya wa mbee vyũ. Shukurani syĩ mwanya, wĩkala nginya saa isu ũtakomete, by the way. Isu nĩ shukurani yĩ mwanya kabisa. Nyie nĩ follow nthĩnĩ wa mitandao, nthĩnĩ wa page ya nye Facebook, Keletu ka Makueni, ndivataa mũndũ kũka inbox ya nye. Na wasemba nthĩnĩ wa TikTok yakwa pia, nĩ Keletu ka Makueni. Nĩmwendete mũno, mwĩthe na weekend nzeo na Monday twĩthĩana redionĩ. Kwa oyu, tiwa nesa. Nĩ kyalĩlĩmbana.